Ye^le^mi 1166 pin sou nyei zaang yiem naaiv. Nor dauh gorngv, douc waac gorngv Fi^li^saa^die Mienh. 47 zaang da'yietv yiemc. Faalo maiv gaengh mborqv Gaasaa wuov zanc, douc waac mienh, Ye^le^mi, duqv zipv Ziouv nyei naaiv deix waac gorngv taux Fi^li^saa^die Mienh. Da'nyeic yiemc. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Wuom yiem baqv bung faaux daaih yaac oix benx norm beqv, benx wuom beqv yiemx. Wuom oix yiemx nzengc deic-bung caux yiem deic-bung yietc zungv ga'naaiv, lungh, liemh zingh caux zingh gu'nyuoz nyei mienh. Mienh oix heuc cuotv yiem deic-bung nyei mouz dauh baeqc fingx yaac oix nyiemv. Da'faam yiemc. Haiz maaz gouv nyei deic-tiux nyei qiex mbui, mborqv jaax nyei maaz-cie, qauv-qauv nyei cie-yienh, qom-qom nyei mbui, weic die nyei buoz ba'laqc mau haic, maiv haih huin nzuonx goux ganh nyei fu'jueiv. Da'feix yiemc. Weic zuqc hnoi-nyieqc oix taux, oix mietc nzengc Fi^li^saa^die nyei yietc zungv mienh. Pai guangc dongh haih tengx Tailatv caux Sai^ndorn dauh dauh zengc njiec nyei mienh. Weic zuqc Ziouv oix mietc Fi^li^saa^die, se yiem Kin^to nyei koiv-hlen, Kapv^to nyei koiv-hlen, zengc njiec nyei mienh. Da'hmz yiemc. Gaasaa oix zuqc hluotv hluo, oix zuqc hlo, siou, houv njang nyei, hliouv njang nyei Aa^kin^lotv zuqc mietc mi'aqv. Zengc njiec nyei Aa^natv Mienh aah! Meih mbuo oix longc nzuqc guaatv, guetv sin ndongc haaix lauh? Ziouv nyei nzuqc ndaauv aah! Meih taux haaix zanc cingx daaih dingc? Meih bieqc pai mingh maah! Hitv kuonx yaac maiv, mbai mingh maah! Hitv kuonx yaac maiv dungx dongz. Ziouv paaiv ziangx meih. Meih hnangv haaix nor haih dingc? Ziouv paaiv ziangx meih, meih hnangv haaix nor haih dingc? Yie doqc i nzunc oc. Naaiv wuov nyutc ziux jienv, yie mangc mv nangc zien. Ninh paaiv ziangx nzuqc ndaauv, mingh an Ken^lotv caux koiv-hlen nyei dorngx mborqv jaax. Mingh an Ken^lotv koiv-hlen nyei dorngx mborqv jaax. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.